Iya, sempat. Napamangkai mate, mate, mate. Male manu. Palangana ni ti e. Bulle apa ini? Oh iya, boleh. Kamu atau meja, nah, di Sorong-sorong ini nanti, dorong ke meja. Oh. Oh, tarik lako, tarik lako, tarik lako. Tarik lako, mengkalong mako, mengkalong mako. Udah, ada, ada. Awas tangan, awas tangan. Wih, tidak mau bawa sini nenek. Nah, kasih bunyi-bunyi di sana kalau lewat. Nanta inde tomatuanta rokko gereja, umpaupo'i tu alukna, umpasundunni bisaranna, lendu'i misa' requiem, tamane mbai lako inan kapelayoan tu la nanai torro te batang rabukna te siulu' ba'tu tomatuanta. Tabe' lako kita mintu' massola nasang, lako to ma'rapu, lako mintu' keluarga lan te inan, tu rampo lan te makale totemo. Totemo nalambi'mo attunna la sisarakki inde tomatuanta, inde siulu'ta lan te tarampak tongkonanna. La malemo inde siulu' ba'tu tomatuanta la umpatengka lentekna, la ussoean kambutu'na lako lalan la umpempatui banuanna Puang Matua. Iamoro to dolo jomai la taanta inde tomatuanta rokko banua kabusunganna Puang Matua, la umpatarru'i tu diona passambayangan ullendu'i misa requiem dolo jomai to la tasorong langngan Puang to tumampatan inopa natundiki sola nasang. Na iate mintu'na lingkanna pa'kaburusan lan te allo totemo la dadi situru' lalan pa'poraianna Puang Matua, naposalama' inde siulu'ta to tomatuanta, sia tapomatanai kita mintu' to ma'rapu. Ta massambayang. Puang Matua, Puang to tumampaki lan suruga, tu Puang umpuangi to tuo sia to mate. Kipatongan, o Puang, kumua tuokanni lan te lino, inang Kamu tu Puangki. Susi dukamoto, o Puang, te mai rapu tallangki tu matemo, kikanassai duka kumua Kamu duka tu umpuangi. Iamoro to, o Puang Matua, nalambi'mo attunna la sisarakkanni inde tomatuangki ba'tu siulu'ki Bapak Paulus Suli lan te tarampak tongkonanna. La malemo ia la umpatengka lako lalan la umpempatui banuammi. Iamoro to, o Puang, Dolo jomai la napatarru' tu diona kalingkanna, la sule mati' olo mala'bi'mi. La kipakinalloi passambayangan, ullendui misa' requiem lan te allo totemo. Denna upa' na iatu mendeatanna, la rampo sala. Kirannuan, o Puang, kumua la mipakatana tu mintu' rapu tallangna, tu natampe napembokoi lan mai te lino. La'biraka lako to balu, sisola anak ampona, lako siulu'na sia mintu' rapu tallang sola nasang. Tontong matana lan katuoan sia dadi lallu allo-allo katuoangki. Puang Matua, Puang to tumampaki lao suruga, tunduikanni sola nasang lan te allo pa'kaburusan allo totemo. Denno inde to matuangki ma'dindi anta narampa' lako inan kapelayoanna. Puang Matua, Puang to tumampaki lao suruga, iamote tu passambayangangki rannungki, pa'palakungki mati' olo mala'bi'mi. Pagarri' tu mintu'na kasalangki. Mitarimakanni massambayang, ma'tete lan Puangki Puang Yesu, tu tuo ma'parenta sisola kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Amin. Bukanna pada toi si misa', ini baik, baik, magasa tu. Paulus Suli, selamat datang di rumah Bapa. Kita dilahirkan baru di dalam gereja dan kini sebelum menghadap Allah yang Maha Kuasa, kita menghadap Dia di gereja ini. Semoga engkau yang telah menerima air baptis disucikan sebelum masuk ke alam ilahi. Amin. Iya. Salibnya di dunia dengan rela disangga. Kini saatnya tiba. La ussorongangki' pa'pakatana sundun lako kita massola nasang. Siulu' sola nasang lako mintu' keluarga tu natampean te ambe' takaboro'i. Moiraka anta lan kamarintinan, la unnangkarangki' penaanta, tasule lako Puang To Tumampata, tu Puang sumpu mamase sia liu kaboro'. Iamo Puang To Kumombongta, panampa tae' padaanna. Iamo Puang tu umba'giki' sunga' katuoan, anta tuo dao te kuli'na padang. Apa to kumua nalambi'mo attunna, nadete'mo pangallu'na, natambai kaboro'mi te ambe'ta. Ma'dadian mepakaboro', mennolo lako olo mala'bi'na. Susitu mangka naolai Puang Yesu, iamo Puang panglalan kasalamaranta. Iamorato anta untannun rannu kumua dennoupa', anna den attu dako' tasitammu pole te ambe'. Ke saemi tu Puang Yesu lan kamala'biranna, umpasipulung mintu' taunna lan kadatuan suruga. Siulu' sola nasang anta siele' mangkamo ia langngan To Tumampata menomba lako to menggaraganta. Maikomi tamengkadiongan penaa umpalaku pa'kamasean dio mai Puang Yesu, pela'bak kasalanta. Ammi bengkan katuoan marendeng. Tiromi dikka' te ambe' Paulus Suli, tu mennolomo mati' kalemi. Mangkamo ia unnolai kamatean susi kara. Matete lan Puangki Yesu Karistu, Anakmi, tu tuo sia ma'parenta sisola Kamu na Penaa Masallo', Puang totemo sia tontong sae lakona. Taperangi tu kadanNa Puang Matua. Pa'basang lan mai bunga'na sura'na Rasulu Yohanes. Tiromi tumbai kapuanna tu pa'kaboro' mangka napa'kamasean Ambe' lako kaleta, tapourunganni disa'bu anakNa Puang Matua, susimoto tu diona kita. Iamo bannang nate, natae' natandaiki' te lino, belanna tae' natandai tu Puang. E mintu' pa'kaboro'ku, totemo te anaknamiki' Puang Matua. Apa tae' napasomboi la matumbai dadinta undinna. Apa takanassai kumua iake dipasombomi undinna, la susi dukamiki' tu a'ganta. Belanna la tatiro susitu a'ganna siamo, na minda-minda tu den kaparannuan iate lako kalena, iamo umpamasero kalena susi Kristus masero. Susimoto tu kadanna Puang Matua. Kurre sumanga' langngan Puang Matua. Mazmur tanggapan, refrain 185. Ya Tuhan, dengarkanlah doaku. Ya Tuhan, dengarkanlah doaku. Siulu' sola nasang lan pa'kaboro'na Puang Matua. Iake nalandi'ki' mammarang mata, inang bu'tu diong penaanta kumua, kenna tae'pa male, kenna tae'pa namate. Apa tapatongan kumua, iatu kamateanta to ma'patongan male lako Puang. Na iamora te tu dipokada, dipokada duka tu rannunta, napamatoto'i penaanta, dipalaku duka lako Puang Matua tu apa diong tangnga'ta, apa tu tarannuan sola nasang. Tu to unnampui katuoan marendeng. Moiraka mangkamiki' nadandi kumua, iatu to ma'patongan la diben katuoan marendeng? Tapi biasa kumua takua, sulemoi ia lako Puang. Apa melakupa nakua, kenni inde, tae' nala mate te siulu'ku. Sae tu Marta umparampo sarrona lako Puang Yesu. Dan dia tidak salah alamat. Dia juga tidak disalahkan oleh Yesus. Inang matemo, matumbari mupalaku siapi katuoan. Tae'. Nadadi diskusi yang panjang diona katuoan antara Marta na Puang Yesu. Inang natandaimo ia Marta, ko lan Puang Yesu den katuoan marendeng. Apa to dikua Marta melaku lako Puang Yesu? Tae'ra ia napaksai. Apa melaku? Saba' moiraka ditandai ko nakaboro'ki' Puang Matua, apa iake melakuki', ditonganni kumua inang tonganmo te kunii malaku, dan na iatu kupalakunna la dibenna. Susi duka to. Iake den apa parallunta moi ditandai, padang dikua pokadai apa parallummu. Saekomi melaku. Ini bukan sekedar, ya, misalnya proposal. Kita sudah mau dikasih, tapi dikatakan buat proposal dulu. Ana sipakanan ia kate iyo, tapi garaga. Tongan-tongan raka la mupertanggungjawabkan tongan raka dan seterusnya. Adakah salahnya Kita memohon keselamatan kepada orang yang telah meninggal. Dan kita tahu kepada siapa kita meminta. Dia yang mampu memberikan keselamatan. Untuk memohon kehidupan abadi kepada yang telah meninggal. Yang kedua, kehidupan ilahi bukanlah milik kita. Kehidupan ilahi adalah milik Allah. Kita hanya bisa memiliki kehidupan ilahi jika Allah memberikan kehidupan itu. Yesus memberikan kehidupan abadi ketika Ia memberikan tubuh-Nya dan darah-Nya agar kita makan dan minum, sehingga tubuh-Nya menjadi tubuh kita, darah-Nya menjadi darah kita. Kalena dipokale, rarana diporara, anta nampoi katuoan, katuoan ilahi, kehidupan ilahi yang Ia miliki. Na iamora dipengkamoyai te, na dipogau' tu disanga misa requiem. Saba' iatu ma'kalolokanna pemala' lan te lino, iamotu pemala' napogau' Puang Yesu. Umpemalaran kalena sia rarana, umpemalaran katuoanna, anta potuoi. Umbungkarangki' lalan kumua moiraka talendui kamatean, apa den tu katuoan marendeng, susi tu mangka naolai Puang Yesu. Maka dalam kesatuan dengan Kristus itulah kita sungguh-sungguh berharap kita akan memiliki kehidupan abadi. Itulah artinya ritual yang kita lakukan. Bukan sekadar berseru kepada Tuhan, "Oh Puang," kita membuka hati dan Tuhan memberikan kita kehidupan. Bukan kita yang memberi makan kepada Tuhan, tetapi Tuhanlah yang memberikan kita makanan kehidupan kekal kepada kita. Na iamo ma'kapapparanna totemo to, la dipogau' sola te siulu'ta Paulus Suli. Iamotu ta kita sola nasang, nabengki' Puang Matua katuoan marendeng ullendui kale sia rarana, na iamo dilaksanakan lan kapemalaran masallo' misa requiem to. Inang tae'mo ia la nakumuni. Tae'mo nabungkaran sadanna untarima kalena Puang Yesu. Apa kitamora te la sisola lan kapatonganan. Sangattu'mora anta sisala. Ini adalah perjamuan terakhir bersama dengan almarhum. Kita akan melakukan terus-menerus dalam iman perjamuan yang biasa kita lakukan. Namun dia akan mengikuti perjamuan abadi di surga bersama dengan Kristus. Jika harapan ini terlaksana, maka kita pun akan berbahagia. Karena kita akan didoakan dan dimohonkan berkat teristimewa bagi istri dan anak-anak. Siulu' sola nasang, tontong takilalai tu kameloanna Puang Matua lan Anakna Yesu Karistu. Iamorato maikomi tamangando langngan Puang Matua Ambe' dao suruga. Pannuan. Pamatoto'kanni lan kamadusenangki, mipasomboan dukakan kasendean marendeng. Belanna Yesu Kristus Puangki. Amin. Terpujilah Engkau, Tuhan Allah semesta alam, sebab dari kemurahan-Mu kami menerima roti yang kami persembahkan kepada-Mu, hasil dari bumi dan dari usaha manusia, yang bagi kami akan menjadi roti kehidupan. Terpujilah Allah selama-lamanya. Terpujilah Engkau, Tuhan Allah semesta alam, sebab dari kemurahan-Mu kami menerima anggur yang kami persembahkan kepada-Mu, hasil dari pohon anggur dan dari usaha manusia, yang bagi kami akan menjadi minuman rohani. Terpujilah Allah selama-lamanya. Puang Ambe' masallo', mangkamo tu Anak tungga'Mi ussorongan kalena lako kami taumMi, ma'rupa roti tu umpabu'tuan, umpaombo' katuoan, sia umpato'do rarana mendadi irusan mepasalama'. Kamasei sia soronganni kasalamaran lako siulu' ambe'ki Paulus Suli. Ullendu'i pemala'na Yesu Kristus, tu kipakaraya kulla' iate. Belanna Iamo Puang pallalan kasalamarangki. Amin. Sungguh kuduslah Engkau, Tuhan, sumber segala kekudusan, maka kami mohon, kuduskanlah persembahan ini dengan pencurahan Roh-Mu, agar bagi kami menjadi tubuh dan darah Tuhan kami, Yesus Kristus. Ketika Dia diserahkan untuk menanggung sengsara dengan rela, Dia mengambil roti dan sambil mengucap syukur, Dia memecah-mecahkan, lalu memberikannya kepada murid-murid-Nya seraya berkata, "Terimalah dan makanlah kamu semua. Inilah tubuh-Ku yang diserahkan bagimu." Demikian pula sesudah perjamuan, Ia mengambil piala. Sekali lagi Dia mengucap syukur kepada-Mu, memberikannya kepada murid-murid-Nya seraya berkata, "Terimalah dan minumlah kamu semua. Inilah piala darah-Ku, darah perjanjian baru dan kekal, yang ditumpahkan bagimu dan bagi semua orang demi pengampunan dosa. Lakukanlah ini sebagai kenangan akan Daku." Menghapus dosa dunia, berilah kami damai. Inilah Anak Domba Allah yang menghapus dosa dunia, berbahagialah saudara yang diundang ke perjamuan-Nya. Ya Tuhan, saya tidak pantas Tuhan datang kepada saya, tetapi bersabdalah saja, maka saya akan sembuh. O Puang Ambe' mamase, kikurre sumanga' tu tanda mamaseMi, upa' anna tua' katuoan mala'bi'Mi, Misorongan lako te siulu' ambe'ki Paulus Suli, tu malemo umpensitammuiKomi. Den upa' anna den attu angki sirampun sule lan kasendean matontongan dao suruga. Belanna Yesu Kristus Puangki. Amin. Puang marannu kumua, den upa' anna dipamalimbangun sule na diben katuoan marendeng sisola Kristus tu napatongan. Iamo pole to, la dipi'pikki uai masero pindan, tu la untanda bilangi pa'dioranna, sia batang rabukna la didupai, anna iatu gau' melona la busarungngu' rampo lako Puang Matua. Mangkamokomi dipasilamun Kristus tete dio pa'dioran masallo' tama kamateanNa Puang, kumua, anna tumba tu Kristus mangkamo dipamalimbangun dio mai to' to mate, susi dukamoto tu kita la unnolai katuoan ba'ru. Pi'pikki uai katuoan, o Puang, te taumMi tu mentamamo lino marendeng. Tarimami te siulu', o Puang. Dennoupa' na iate passambayangangki la rampo lako kalemi, o Puang, susi apa kusarungu, ammi tarimai te siulu'ki mentama kasiturusanna to masallo. Amin. Dennoupa' anna iatu banne katuoanna Puang Matua tu ditanan lan kalemi, e siulu', la parrang susi bunga busarungu. Iatu tolino lu diomi litak, sia la sule duka mendadi litak. Dennoupa' anna Puang Yesu tu mangka unnolai kamatean la umpamalimbangunkomi dio mai kamatean, ammi tuo lan kamala'biran tontong sae lakona. E siulu', la kubengkomi tanda kayu pea'ta' tu mangka umpabu'tu kadipagarrisan kasalan sia katuoan ba'ru. Amin. E siulu', Paulus suli, pela'komi lalan. Dennoupa' anna arrang kamalimbangunanna Puang Yesu, la unnanta'komi mentama kadatuan suruga. Lako keluarga, silakan menaburkan bunga. Kurang itu jona penyampaian. Kukua kurre sumanga' lako Bapak Pastor Paroki, tu rampo ussisolangkanni kami mintu' umat, inde Stasi Bebo umpogau' te jona misa requiem palalan te allo totemo. Ikua duka kami mintu' sola nasang umat Stasi Bebo, turu'kanni masussa sia turu'kanni massambayang lako te siulu' sia lako mintu' keluarga tu natampe te ambe' ba'tu siulu'. Na passambayang sitarru'na lako te ambe' ba'tu siulu', iamotu malam ketiga, la dipogau' ke hari Sabtu, hari Sabtu tanggal 22 Januari 2022, tette 5 makarin da rante. Iamoto to kiparampo lako kita sola nasang, na kukua kurre sumanga' sae jao mai te a'gan kamasussan. Nasang lan pa'kaboro'na Puang Matua, tapaupu'i te passambayanganta lako te siulu' ambe' takaboro'i, anta palaku passakkena. O Puang, benni kapelayoan massae lako, sia pasitaranakki arrang maseromi. Dennopa anna unnisung sisola kamarampasan lan banuammi. Dennopa anna passakkena Puang Matua Ambe' to makuasa lempan lako kita massola nasang lan sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. Siulu' sola nasang, rampo randanna mendete tu misa requiem, dennopa anta tontong nakamasei Puang lan mintu' allo katuoanta. Kurre sumanga' lan Puang Matua. Pelan-pelan mi, tukaran te, pelan-pelan bang mi deh. Pelan-pelan saja. Pelan-pelan, anak. Pelan-pelan. Iya, Pak, kama. Oh. Pelan, pelan, pelan. Pelan, pelan. Oh, kamu itu, lagi semangat. Batu, batu, te, kama. Ya, ya, ya. Ya, ini mau, tangan, tangan, tangan. Ini tolong. Ya. Bisa langsung. Oke. Lain na kami pang. Aku lain mati. Matamar ko misa do. Ya. Lewat tu keranjang sudah. Oh, iya. Apa tahu kantong plastik dia. Ada. Naranjang ane kami. Oh, ranjang. Iya. Oh, saya. Suatu pengupaan tagioko, kasoro'na sem. Nende sia. Dia tu. Nende sia. Sekarang minanna to bunga mi pemeloi. Iyo. Agi mo pebudak inde karak. Langsung bawa deh. Langsung bawa deh. Oh, di kota nalangan apa? Nomor di kota naik. Di gua. Kuaran sini. Kita apa minta sama kunci? Lupa. Pasuli tama. Lima dulu. Oh. Jadi si bapi dia aku tarik lampe. Dia nak rumah. Itu. Oh, nah, lah, betul, betul. Apalagi kuncinya dulu, mau mana ini? Iya, iya, Pak. Jangan kau naik situ, Le. Oi. Tak boleh naik situ. Sudah, Pak.